But dapat diri kita fearful. This should not be a reason for us to be fearful. Instead, it must be a reason for joy. Kasi mami-meet na naton an groom. Amen. When you think about last days, these are the advantages, ano? Firstly, you become wise. Mas nagigin wise ka ha imo panginabuhi. Kasi you know that someone is coming and he's going to give the rewards for those who are faithful. The second one is, you will discern which things do matter and which things don't matter. Maaram ka mag-discern kon ini nga butang na-matter ba ini hiya, ngan ini nga butang na-matter ba ini kan Lord ha eternity, you are able to discern it. And then next, you will stop comparing yourself with any kind of worldly accomplishment. Kasi danay ba nga na-pressure na kita, ano? Han mga nangyayari ha kalibutan. Mayaman na hira, nagtitikahusay man la hira, nagigin sikat hira. Ako, an pobrehanon la, ordinaryo la ako nga tawo, teacher la ako, nagbi-business la. Di ba, may mga so, ganito nga mga thinking nga we do compare ourselves with others' achievements, but when you know that there's a last day, or there's a second coming of Jesus Christ, you are able to live wisely. And lastly, you will serve better and you will worship deeper. Because you know that all your sacrifices for the Lord are not in vain. Diri kawang an imo ginbubuhat para kan Lord. As the context of time ini nga passage, next chapter, igo-crucify na hi Jesus Christ. Imagine, before he was crucified, he taught them nga mabalik na hiya. And with your last words, these are important kasi last words ini ni Jesus Christ before he was crucified. And it has an utmost importance bisan ha aton yana nga mga kapanahonan. The parable began with this statement. It says, "Then the kingdom of heaven will be like 10 bridesmaids who took their lamps and went to meet the bridegroom." Amazing, di ba? Kasi America, mga parable gihapon namon nga kinamati yana nga week. She mentioned about the kingdom of heaven because whenever Jesus tells about something to happen in the future, nasiring talaga ni Jesus Christ, then the kingdom of heaven. Ngan, she mentioned nga there are two contextual meanings sa kingdom of heaven. It could be a present heaven, it could also be a future heaven. This one is a future heaven. Jesus is comparing what will happen in the future to 10 bridesmaids. So whatever will be happening in mga bridesmaids, these are similarity with the kingdom of God. So let's talk about these 10 bridesmaids, or in other translations, the 10 virgins. Ayan, yun ba? Kingdom of Heaven. Asya ini an illustration naton han mga bridesmaids, ano, mga maghusay. Mas bongga an ira mga sulod kaysa iyo, mga sis. Damo nira mga palamuti, damo nira mga ornaments ha lawas. These 10 young single, mga single girls nira, are involved in a wedding ceremony and procession. So they have to wear makeup, they have to really prepare. Kailangan mag-prepare kasi igmi-meet nira an bride pati groom. Of course, you won't meet them nga nakapambalay ka la, di ba? Maraksot ka, buringot. Diri, kailangan kumarigo ka. Dapat naka-makeup ka hin tiupay. Kay bisan ngani mga bridesmaids, they wake up mga 4 a.m. or 5 a.m. Kasi mga photoshoot pa ito aga. So, mga piraw ini hira pag-prepare. And they are also going to be in a wedding. And so, kitaa la hira, di ba, mga excited hira. They have lamps on their hands. The wedding tradition in Jewish culture, ano, ito nangyayari ha Jewish custom, for us to be aware with the context. An groom, he would prepare a place for his bride. O diri la magpapakasal kun waray pa balay. So, the groom would prepare a place for his bride. It might be his own house. Imagine, own house niya, didto hira paukoy. Then, he would go to the brothers. He would go to the bride's father's house to get her. So, an babayi, aadto hiya han balay han iya papa. So, kukuhaon niya han groom. There might be a small party at her house, and so there is a delay. May short delay la hiya. And then the bride and groom would return to his own house for the most extravagant marriage feast. So, ha balay han groom, kon diin igdudulong na niya asawa, didto na talaga hira. May-ada sinisiring nga feast, marriage feast. Kumbaga, aton, in local term, it's a wedding reception. Di ba? Wedding reception. Like, an nahinabo kanda Ma'am Itz ngan kanda Aika. Tapos kan Ate Celine, kanda Ate Celine, di ba? Wedding reception. And moving forward, this feast was also actually, an example of that is hi Jesus Christ, di ba? An iya first miracle, when he turned water into wine, that's example of the marriage feast. Ngan marriage wedding, a marriage ceremony, I mean, in Jewish culture happened in the evening. Asya, yana may mga lamps hira kasi an ira ceremony, it happens in the evening. So, makadto, ano, an groom makadto han balay han father han bride para kuhaon an iya bride, then mabalik hiya ira house. On the way, between that route, aada an mga 10 bridesmaids. Naghuhulat hira. Igwe-welcome nira an bride and groom. Kailangan palightan nira kasi waray mga street light han una nga panahon. Waray ito. So, mga lamp talaga, they will be leading them to the house of the groom. Asya ito an ira roles. So, may-ada procession nga mangyayari ngan if you belong to the ceremony, maapi ka han procession. Pag diri ka ngani api han procession, it means waray ka invitation, they don't know you. And so the door will be shut. Ka-istrikto nira, no? Pa man kita, pag may mga reception ngani, kon hin-o gusto maabot, pagkaon la, ano, ginpapasulod man. Didto ira ginlalakan talaga an portahan. Kasi waray ka invitation. Di ba? Kasi an food, enough la hiya. Yana, diri. Bahala na la. Basta mag-invite-invite ka, go. Bisan man alas 10 na umabot, basta makuha mo la an souvenir. An mga 10 ka talaga. Pero ira, they were very strict. Among these 10 bridesmaids, there were five wise and five foolish. Nasiring ito ha verse, di man, example han wedding ceremony. Di ba may papayong hira? Kasi mga trumpets, may-ada naman harp, may-ada cymbals. Oh. Na kami sa ira wedding ceremony, ano? Tarpaulin. Okay. So, nasiring, like what I said, may-ada mga foolish, ngan may-ada mga wise nga mga virgins. These virgins, labi na mga foolish, all of them had lamps. May-ada hira lamp. Let me show you an example of a lamp in the ancient times. Asya ini an itsura han lamp. May mga kaiba yun. Babaga man yan, kuan, baog. Asya ini an ira lamp, at nga diri sugad an aton yana, di ba? Nga may handle. An ira, diri, an ira handle nira is sugad hito. Mas malita niya. And then, ada sulod an oil. You call this lamps, and then inside ito may sinisiring nga wick, WICK, cloth hiya, asya an reason kay ano magkakalayo ini. So, ginbubutang ito dida, it's a wick para mag-fire-fire hiya. However, these foolish virgins did not take enough oil. Mga foolish hira kasi maaram hira nga magabihan, they didn't any bring extra oil. Well, the wise virgins, they had lit lamps, they brought extra oil. They were wise enough because they predicted nga kailangan talaga nira hin extra oil. The first thing we need to consider, excuse me, the first thing we need to consider is the lamp. So our first point is, you have to hold your lamp. Each one of them has a lamp, and you call this Herodian lamp. Like what I said, waray electricity before, they need lamps to guide their paths, to lighten their ways. Herodian lamps. The first mentioned lamp in the Bible is found in the Old Testament, and this lamp is placed inside the tabernacle. Asya ini an itsura han lamp inside the tabernacle. Ayan. That's the menorah. I don't know if that's familiar ha iyo, but asya ito an lamp nga gin-instruct ni God nga buhaton han mga Israelites. Seven hiya, o, seven hiya nga lampstands to lit up what's inside the tent. Nasiring hi God, dapat kada gab-i, nakalaga ini hiya nga menorah. Menorah means candlestick. And then in the morning, dapat an high priest, lilimpyuhan niya ini nga mga lamps. Hi Lord, gusto niya kada gab-i, naka-lit up ini hiya nga mga lamps. And it's a symbolism, ano, that in this dark world, God serves us as our light. He lightens up the way of every people nga nawawara ha ira mga direksyon. God is guiding us with His light nga bumalik kita ha iya presensya. In Matthew chapter 5, verses 15 to 16, Jesus considered us as the light of the world. Di ba kaupay niya privilege? Nga una, menorah an kailangan. Pero yana, it's Jesus who is considering you as the light of the world. Nasiring ngani hiya, an akon gin-mention, "Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." You are the light of this world. And a light is not supposed to be hidden. Dapat diri gintatago. Dapat diri mo gintatago an imo light didto. You must be shining. Dapat nagsi-shine ka. Dapat nakikita han imo family, han imo school, han imo workplace, that you serve Jesus. When we say we are the light of this world, means our life should be an example of a godly and righteous life. Nakikita an ways ni Jesus Christ ha aton, how we love, how we treat other people, how we serve them, how we talk to them, how we become a blessing to them. That's being light. Dapat it light nagsi-shine. Bugto, so ayaw na itago, ha? Ayaw itago an pagiging light. Kasi waray light nga gintatago ha basket according to Jesus. These 10 bridesmaids have lamps. Symbolically speaking, all of them are Christians. Ngan paano ba hira nag-prepare para han groom? Una nira nga ginhimo is, they took gladly the opportunity of becoming a bridesmaid. Happy hira. It was a privilege. Nga ginpili hira among the many women nga kilala han bride and groom, they were chosen. Di ba, ginpili hira? So, they were happy, they were excited. Kung nakita niyo an picture kanina, they were smiling. All of them were smiling and were excited to meet the newlywed couple. Kaupay kaya ha feeling, ano nga, napili ka. Kay api ka han mga picture-picture. Tapos, api ka han photography. Di ba? Pag may mga bongga mga picture na, api mo na didto. Exposed ka ura-ura. Like, kung diri ka ni bridesmaid, photo bomber ka, manahagip ka la han mga selfie, han mga camera. Pero pag bridesmaid ka, may-ada ka talaga ito own nga photographs. And then, mas damo imo souvenir nga makukuha. Di ba, Ate Gracia, mga copy ni Mamits? Ano an nadara ni Ate Gracia? Pati na pa mga namagdara, nag-hoard an mga copy. Oy ko liwat, oy ko. So that's the advantages, ano, the benefits of being a bridesmaid. In order for us to be lamps in this dark world, dapat nangangalagad ngani kita kan Lord, dapat malipayon. Amen? Dapat excited permi, asya it nangangalagad kan Lord. Kasi usa nga magpapa-motivate ha aton is that when we know that serving God is a privilege. Ikaw an ginpili ni Lord para alagaran hiya. Is serving God, on the other hand, burden na ba hiya ha imo? Baga, ginugul-an ka na, tapos di ka na masaya. Nakikita ngani mga kabugtoan dinhi ha church, di ba, ginsusugo ka ngani, nagmumurusgot ka. Di ngani, late ka na nga na-attend kasi burden na la talaga imo an pag-serve kan Lord. Ito na, kay Sabado na liwat. Malilimpyo na liwat kami. Di ba, may mga thinking kita nga sugad hito, Lord. Thursday na. Ig-celebrate ko naman an pinakapasaway nga mga tawo nga akon nakilala, akon mga cell members. Kahubya man ini mag-cell group pa hira. Ano ba dinhi ha SSCA Church? Pero ginala, papareho an mga welcome song. Last week, "We are one." Yana, "We are one" na liwat. Waray ba? Yung mga reggae naman. Boracay. So, mga bugtoan, ano, may mga thinking kita nga sugad hito. Be motivated to serve. Kay, again, ginpili ka han Dios. Among the 8 billion people in the world, you are chosen by God to serve Him. But because not everyone is called to serve. Diri tanan ginpili nga mag-serve ha iya. Diri an napapansin lugod imo parents nga diri ka na nasimba. Di ba, hira ito nagyayakan? Kasi hira, like akon before, na-late an pagsimba kay Borlog is Life. So, gintuktokan ni mama, kasi man niya, "Apoy, alas 9 na. Pagtiman na kay, di ba, may simba ka?" O, di ba? May mga alarm clock na kita kada Sunday. Asya na-amaze ha parents. Kasi maaram hira imo kamada kon nag-iinano ka hit Sunday. Nga napapansin gihapon ito nira kon diri ka nasimba. Basta i-rebuke ka na la. "Di ba may simba kamo yana?" Asya na ito, "Mama, o mama, ano sa nani ako, ma?" Masimba na ako. Rebuke danay ira pag-remind ha aton. Hira na lugod an nagre-remind ha aton. Nga dapat kita an nagre-remind ha ira, di ba, nga sumimba. Dapat joyful kita nga excited. Kanina, ikaw una nga nagmata ha iyo balay kasi excited ka magdayaw na kan Lord, di ba? Early ka nag-breakfast. Ginplantsa mo na imo kabaduan a night before the service. Kumaturog ka early, kay nadiri ka nga mapiraw ka pamati han Word of God. So there is a preparation, enough preparation. Sugad dapat ito, ano? Pati pagsulod dinhi, nag-i-smile, di ba? Asya, palakpakan naton an mga ushers ministry, ano? Kasi diri na pinanduhulan ngumisi. Bahala na diri mo hira asihon, pero mas smile talaga ito. Diri nga mga sulod. Praise God, an ira mga pagiging welcoming ha aton. And then, also, don't be too over familiar han imo God-given task. Mga bugtoan, may sinisiring nga dull service. Ito nga, napipiritan ka na la. Kasi over familiar ka na han imo ginbubuhat. Used ka na buhaton ito nga butang. And so, you are taking that task for granted. May-ada na complaints, nabubug-atan ka na, and then, tisarit ka na nga diri ka na. Discover new ways of doing it. Mga bugtoan, I encourage you to do new things inside that task. For example, yana, mga bongga na an mga journal kay may mga aesthetic na nga mga journal, di ba? Gusto niyo an mga pages, kuan niya, nostalgic, vintage. So, pinanggaganahan niyo na pag-journal. Kailangan lang ay vintage, no? Pinanggaganahan niyo na pag-journal. Or imo pag-map, ano, kon circular hiya before, yana ig-zigzag na hiya. So, ay, iba naman yana nga pattern. Iba nga format. Di ba? Or paikis na hiya. Next Saturday naman ko, ah. Parallelogram. Ako rin ni, ano, di ba? So, iba-iba nga shape. Do things, ano, do new things in what you ever do. Bisan na pag-worship, ano, allow your worship to become new every day. Nasiring ngani ha Book of Psalms, sing new songs when you sing to the Lord. Kon before, nag-worship ka, circular, di ba? Nalibot ka. Yana, linear na hiya. Sugad ikaw hiton. Nga pagmata mo, iba ka na nga lingkuran. Kinain. Ay ka na namumutang. Doing new things for the Lord. Basta para kan Lord. Buhata ito, mga kabugtoan. May-ada ba over familiarity an ginhatag yana nga task ha imo ni Lord? Imo pag-cell group, the way that you treat your brothers and sisters, the way that you treat your Christian friend, may-ada ba over familiarity? Kasi nasiring an akon nabasa. Familiarity breeds contempt. When you say contempt, nagtitikales an worth ha pagkita nimo ha usa nga tawo. When we are overly familiar with people, we forget how important they are to us and the correct way to behave with them. Di ba? We tend to forget the worth hito nga tawo or the worth hito nga task kasi we are very overfamiliar. And also, we tend to forget the importance of your cell leaders. Nakangalimot na kita. Sanglit, di ba, nasiring di, we forget the correct way to behave with them. So, an una-una, para atin hira, yana diri, nangangatan na hira. Di ba? Basta may mga complaints kita kay gin-take for granted na la nira an aton mga gin-send nga encouragements. So, this is the fear that we have. So, we tend to forget that the Lord is good. Above all, nakangalimot na kita nga maupay an Dios. So we forget to give Him thanks all that He has done in our lives because we are over familiar with the ways of the Lord. Let me share you an example, an illustration. So once upon a time, may-ada usa nga sikat hiya nga doktor who built a shrine beside the church. So shrine ngani baga, it's a statue. Pwede imo sarili para iba nga tawo ipi-praise ka, or a shrine of an idol. Didto pa niya ginsapit han simbahan ini nga doktor. Until the church members na-notice nira ini nga shrine, so they prayed. They prayed day and night nga sunugon ni Lord ini nga shrine. They prayed for that. This happened for many years. Until such time, one day, the native doctor's shrine burnt down completely. So, nasunog talaga ini nga iya gin-build nga shrine, and nothing was left of it. So, this native doctor, gin-sue niya ini nga mga church members. Ginpakasuhan. Kasi tungod kuno ira mga prayers, pagpinag-ampo, nasunog ini hiya nga shrine. So, they faced in the court. May-ada court, tas may-ada judge. Then, on that agreed day, nasiring an native doctor, hira an sala. Kay pinaagi nira mga prayer, nasunog an akon shrine. Tapos ini naman nga mga church members, they said, "Diri kami iton sala, ayaw kami pagsinala." "Diri kami iton sala, bahala ka na lang, ano." And then, the judge was confused kasi nasiring man niya, "Here is a case kuno of an entire church that does not believe in the power of prayers. And the native doctor who has complete faith in prayer." Di ba? Mabugtuan. Ningalimot na ini nga mga church members that they prayed for it, that they were the ones who prayed nga mag-burn down niya. Ningalimot hira. So, na-realize an judge, may mas faith pa lugod ini nga native doctor han prayer. Jesus is not happy with over-familiarity because over-familiarity kills your passion. It kills a grateful heart. It kills your energy. It kills your love. When serving God becomes a burden, it makes you a slave, not a servant. Diri na hiya service, slavery na hiya. Kasi we are just forced to do this and that. Ngan maaram hi Lord han aton mga kasingkasing. So like the bridesmaid, mga kabugtoan, be joyful and excited. Di ba? Pag may-ada ngani meeting, may-ada ngani magsusugo yung mga cell leaders, may-ada ngani cell group, may-ada ngani gin-i-invite ka ngani imo friend, dapat mga joyful kita and excited. Because once again, like I said, service is a privilege. Not only they were so glad, they actually waited patiently for the groom while holding those lamps. Ang aton passage nasiring, when the bridegroom was delayed. Kasi may-ada hira usa nga challenge habang naghuhulat hira. Nag-delay ini nga bridegroom. The bridegroom in those times, they don't inform them kon ano hira nga oras mabalik han iya balay. Waray man mga program, di ba? Waray walkie-talkie, kani dinara nira radyo-radyo. Waray text, waray call. So, kon bridesmaid ka, maghuhulat ka gud talaga han pag-arrive han bridegroom. But there was a delay. The failure of these foolish virgins, because they didn't see and expect that there is a possibility nga pwede magin early or pwede magin late an groom. But notice also that because of the groom's delay, they did not test kon hin-o an prepared ngan diri prepared. They did not test, mga kabugtoan. And nati-test gud kita it mga butang nga mag-iha. There are people that I could hear nasiring nga, kay 2023 naman, kaiha man maabot ni Lord. Bangin busy pa hiya, di ba? Or bangin ningalimot na hiya nga maabot hiya dinhi ha kalibutan. Bangin ningalimot na an aton Ginoo nga umabot dinhi ha world. But just as revealed in the passage, umabot hiya. Umabot hiya, mga kabugtoan. His return is a definite event. It's sure. It's certain. Sigurado iton hiya. We have been living in the last days for 2,000 years already. But it doesn't mean it's not going to happen. It might be delayed, but it will be sudden. Again, it might be delayed, but it is going to be sudden. Tigda hiya. The purpose of God, mga kabugtoan, why He makes His return delay, kasi gintatagan pa kita niya chance to repent so that no one will perish, according to 1 Peter. And it's a test kon hin-o talaga an faithful ha aton ngan diri faithful. Kon hin-o an godly an panginabuhi until He comes back, ngan an diri godly. Francis Chan illustrated this excellently when he showed his audience with this rope. May-ada usa nga rope. This rope is colored brown, and this is actually endless, ito niya nga rope. But at the end of it is a red colored rope. Guti la hiya nga colored red. That rope nga colored brown, that's eternity. It's endless. Waray hiya katapusan. But that colored red, it signifies your life on earth. Guti la hiya, diri hiya halaba, madali la hiya. With this rope, some of us were actually too preoccupied with the red one. We are busy living for that red one. We compromise eternity with that little pleasure, with that little sin, with that little desire. Gin-compromise naton, mabugtuan, an eternity with that temporary. And we worry so much about this red one. Mag-worry kita ura-ura, na-stress kita ura-ura. We love comfortability and stability. We compromise eternity with our careers. Pero guti la ngay-an hiya, mga kabugtuan. It's just a short part of the rope. And afterwards, it's an endless rope. The choices we make today affect our eternity. And we got only one chance, mga kabugtuan, to prove nga dapat talaga kita makaupod talaga naton hi Lord. And how we live that red part matters. It matters. Kasi guti na ngay-an ito hiya, mga kabugtuan. Tapos, sobra kita nga na-stress, naki-carry away, nasa-sidetrack nga an eternity, it's an eternity. Dapat mas mag-prepare kita kon ano an maabot in the future. There are considerable similarities of these 10 virgins. Firstly, they are all bridesmaids. The second one, they had lamps. Tapos, they were invited in a wedding. They trimmed their lamps and they fell asleep. Nahingaturog ini nga mga kababay-an. Many people say that the difference between the wise and the foolish, hin an foolish la kuno an nahingaturog. Tapos an mga wise, mata hira diri. According to our passage, the 10 of them fell asleep. Nahingaturog hira. Hindi ka ba ito nahingaturog nga ta iya han groom. At kay waray information. They actually waited patiently. They waited longer and longer, and then they were just holding their lamps. But umabot an time nga nakapoy na hira, waray na hira energy. They all slept. Mabugtuan, even the wise virgins, the wise bridesmaids, slept. Rest is part of the preparation. Part an pag-rest han aton pag-prepare. We can boldly stand here as a preacher, as a worship leader, as a ministry or cell leader or cell member ka la, but we are all the same. We are all servants of God. We are vulnerable nga makapoy. We are all weak. Asya, we need oil. Kailangan naton kusog. Kailangan naton rest. Kasi bangin guon na kita ura-ura. Ningalimot na la kita pag-prepare han mga butang nga para kan Lord. May siring man nimo sabi, puro pahuway gihap. Bang puro work. Bang puro work, bang puro busy-busy. We need rest. The wise ones sleep, di ba? Kun wise ka, makaturog ka man. Diri ito nga magiginuol-guol ka ura-ura, pero maaram ka nako-compromise. Damo an mga butang nga nako-compromise. Heaven is a prepared place for the prepared. Again, heaven is a prepared place for the prepared. Para la talaga han mga tawo nga nag-prepare. Do not neglect your lamp. Ayaw ka ngalimti nga may-ada ka lamp. Kailangan makita ni mga tawo nga nagsi-shine ka. Mapahuway ka, pero alert ka. Again, mapahuway ka, pero alert ka. Naalala ko la dinhi an amon earthquake drill ha COED. Kasi OA man talaga nangyari an mga earthquake drill, di ba? So, ito, eme-eme, kuan. Nalino, tas nagtitinawa, tinawa-tawa man la nira. Tapos, pakadto ha grounds, ano. Pero importante talaga kasi sa preparation because earthquake also is like a thief in the night. We don't know what will happen, when it will happen. And then, na-realize ko, hala, ano, aga hiya nangyayari. Ini nga mga earthquake drill, what if gab-i hira mangyari? Tas naalala ko an istorya gihapon ni Ate Ai nga naglinog kuno, alas 2. O, tas si Ate Ai mata hiya. So, nalisang hi Ate Ai, nalisang hiya. Tas ginpukaw kuno niya hira. Ate Mari, ginpukaw niya, gin-share niya an experience. Ay, burlogs man la hira. Akala ko burlogs la ito nga mga oras, di ba? Dapat napahuway kita, ngan dapat prepared liwat kita. Dapat alert dayon kita, like kan Ate Ai, palakpakan naton Ate Ai. Kasi alert hi Ate Ai. Iba yung pagmata naton, di mabukat naton lawas. Naipit na ngayon kita han mga gusali, di ba? Masirom na gid, ilukab na ngayon kita han mga rescuer. Mata kita. Mapahuway, pero dapat alert. Kasi it will be delayed, but it will be sudden. Sudden hiya nga mangyayari. So, diri na la maiha an iya pag-abot, mga bugtuan. Mabalik na hi Lord. Tas yana ka pa mag-give up? Yana ka pa manluluya? Yana ka pa mabalik kalibutan? So wrong time, bugto. There's no reason for you to give up. Because your groom is coming back. Amen. Aside from lamp, we have to prepare the next one. Point number 2 is, fill it with oil. Dapat may mga oil an aton mga lamps. Nasiring ha verse 6, "At midnight, they were roused by the shout, 'Look, the bridegroom is coming. Come out and meet him.'" Adi na, umabot na an bridegroom. And it was an unexpected arrival. Waray program, waray text, waray tawag. Unexpected. God is not fond with giving dates. So, kay Lord, ano? Diri hiya nagbubutang mga dates. Naghahatag lugod hiya mga signs. Like an nangyari han kan Noah, di ba? May judgment, may judgment day han kan Noah. Tanan nga mga tawo mamamatay. unless mamati ka han instruction. So, an namati han instruction were the family of Noah. They were the only ones who got saved. Hira la. Waray signs. As in, waray signs nga judgment na. Bulwak dayon an tubig, there was a flood, but they were prepared. The family of Noah was prepared. And the same will be true in the last days. Waray dramatic nga mangyayari, tigda la. Nasiring ngani ni Jesus sa Matthew 24, verses 40 to 41, "Then shall two be in the field, the one shall be taken, and the other left. Two women shall be grinding at the mill, the one shall be taken, and the other left." Patigda la hiya, bugto. Nagkakape ka man nimo bestie, di ba? No, tigda yun ako. Ngayon, waray iba ro, ya, dumuli na kayo. Ay, balik ka na istorya. Hindi kasi yan, ginkuha talaga yan ni Lord. Ginkukuha an mga prepared. So, kita, di ba, danay, pag may linog, gani, no, rapture na. Adi man an kalibutan, adi man an kuha ni Lord. Yung mga fears na kasi siya talaga mangyayari, mga kabugtuan. May-ada mga kukuhaon han Diyos. And then, we have to prepare our oil. Kasi an kukuhaon la ni Lord, an may mga oil. Ano ba ini nga oil? Kay kanina ko pa ini ginhihinakan. An siya ni oil, olive oil. Have you tasted that olive oil? Yes. Di ba? Mamarasa, kaiba hiya, ka-refresh niya nga oil. In the Bible, olive oil is mentioned several times as a source of fuel for the lamps. Ginagamit hiya nga oil para han mga lamps. Dapat fresh hiya. Di ba, menorah? Fresh, fresh dapat. Ngan pure dapat an oil nga gamiton han high priest to light it up. So this is the oil. Oil here represents the presence of God. Oil here represents the Holy Spirit of God. Di ba kanina an song, it's the Holy Spirit. Hiya an reason, mga kabugtoan, why we have the ability to speak the Word of God publicly, why we can serve with anointing, why we are convicted whenever we sin. That's the part of the Holy Spirit. Gin-set niya kita on fire. Pag may-ada kita oil, mga kabugtoan, it means we have the presence of God. You can't let your light shine without oil. Diri ka magigin light ha iba nga tawo kon waray ka oil, mga kabugtoan. Kon waray ka han presence ni Lord. Waray ka guidance han Holy Spirit. We will never be light. And so let's try to evaluate ourselves. Kasi may mga lamp kita, pero waray kita oil. Without God's presence, we may have a perfectly good lamps, but no oil to keep it burning. We are foolish if we are like that. Iba, it burn up. Kasi burn up means high temperature. On fire ka. Nangangalahad ka, Lord. May-ada ka zeal. May-ada ka energy. You have that passion, you have that compassion, you have that drive. Iba gihapon an burnout. Kasi may ka nga burnout, stressed ka. Guol ka na, haggard ka na. Iba nawiwindang ka na man nangyayari ha imo life. Kasi damo naka-pile up ha imo. We can serve God nga burn out, ngan diri burn up. Pwede. Pwede mag-serve nga burn out kita. But mag-give up kita. Maluluya kita, ma-complain kita. Damo aton excuses. Diri kita malipayon. That's burnout. Iba hiya. Pero pag burnout ka, diri ka gugul-an. Gugul-an ka man, malipayon ka nga naguguol. Kasi maaram ka, rewarded ka. Amen? Di ba? Asya ito pag burn up kita. So we need the presence of God to sustain us in serving Him. Kabugtoan, kumusta an imo oil? May-ada ba yana oil? Diri imo na, ha? Diri. Kasi mga oily kita kasi nag-worship man kita, tinuuray kanina, di ba? Praise God. What I'm talking about is the presence of God. May-ada pa ba presensya han Ginoo? Nakikita pa ba an presence ni Lord ha imo? Malipayon pa? Excited pa? Excited ba mag-cell group? Yes. Excited maglimpyo? Yes. Excited maggitara? Yes. I-check naton aton oil, mga kabugtoan, kon damo pa. Kon may-ada pa. Because what separated the wise and the foolish is the oil, not the lamp. We are all Christians, but we are different when it comes to the presence of God. Kon may-ada ba kita presensya, or iba na nga presensya. An imo gin-inupod-upod imo kinabuhi. Iba na. Diri na an presensya han Dios. Presensya niya na. Di ba? Presensya ito nga buhat. So, delikado ito hiya. These foolish girls didn't check their oil. Their preparation was just partial. And God doesn't honor partial preparation. Diri. Diri po. Kailangan prepared kita. Di ba like it mga firemen? Ay, kaya Brian, di ba, ani? Wow, praise God. Kasi may recognition nga fireman. Yay, praise God. So, mag-fire-fire na niya. May fireman kita niya. So, an fireman, ano, on call talaga hira. It ira dress, ready na kuno iton. Pagsulod na la. Tas kon napalit man nira pagkaon, dara nira mga radio, or walkie-talkie. Para may sunog ngani, diretso gud. Tas ira mga trucks, dapat harani la talaga, dapat diya syudad. Sugad ito ira ka-ready. Whenever a fire aroused, ready hira nga tupokon ito nga fire. Dapat sugad kita ito, ano? May problema, ready kita. Di ba? May battles, siring la ni Lord, ready kita. May temptation, ready kita. May persecution, ready kita. Para whenever that happens, we are prepared. Di ba? Diri kita manluluya, diri kita mag-give up, diri kita mahuwara ha church kasi maaram kita, prepared kita para i-deal ito nga mga butang. This is preparation. You call it preparation. You're expecting that something will happen, but you know how to deal with it. You know how to respond with it. Di ba ini yung mga foolish virgins, ano? This is a significant thing. They asked for oil. Nasiring man nila, "Uy, tawi gad kami ito nga iyo oil. Naubos na an amon." Sige na, gabi. Waray na kami oil. Tagi na gad kami niyo. Ano man ini nga mga foolish virgins? Nangangaran na la hira. Kasi naubos naman nga yan. Nasiring nga didi. Nasiring an response han mga wise, "We don't have enough for all of us. Pamalit kamo. Didto, pamalit kamo didto." So they ask for oil. An wise ba dinhi, harsh hira or selfish? Kasi nasiring hira na, "No, waray na, waray na, diri na sakto. Pamalit na la kamo." Kay midnight adto hiya. Waray mga 7-Eleven adto nga mga panahon, di ba? Mga sari-sari. So they have to wake up somebody para magkamay dala hira hin oil. Are they being harsh? The answer is no. It's logic. Logic. Bisan pa nira tagan half, bisan pa tagan nira hin half na oil. Na oil. Na oil. Na oil. Bisan pa nira ikuan ba, i-distribute, it won't be enough. Diri talaga enough. Tanan nira mapaparungan. So, nasiring an mga wise, nasiring nira, di ba, "We don't have enough for all of us." Sakto la talaga ini hiya para pag-welcome han groom. It was an instruction. It was a concern. Di ba, sugad dinhi it aton mga cell leaders, aton pastor, imo Christian friend. Nag-i-instruct hiya, nag-warn hiya imo. Ayaw na pag-self-harm. Ayaw i-give up an church ministry for your career. Ayaw na pag-inisog. Di ba? Ayaw na ito nga pagiging madumot nimo. Ayaw na balikan imo mga tawo ginbayaan mo na. Di ba, siya it mga common phrases it mga cell leaders. Pirmi ko dinhi hira ginyakan ha aton. It's a warning. It's an instruction. Diri hira nagigin selfish. Di ba? Diri man ito pagigin selfish. Kasi we are just concerned. Ngan remember, oil is not transferable. Preparation is not transferable. You cannot say, "Igahatag ko an akon faith ha imo," diri. "Igahatag ko akon kadasig imo," diri. "Igahatag ko akon kaaram imo," diri. Oil is not transferable. It's like watching a YouTube video, an mga dagko lawas, na-inspire ka. Kinita ka la. Waray muscle nga madidevelop aton, di ba? Kailangan umapin kita calisthenics, di ba? Para magin dako aton mga lawas. Diri magkinita YouTube video. Same is true with aton. Waray ako right manginano han imo relationship kan Lord because it's yours. Do not live with a borrowed oil. Yaw to. Do not live with a borrowed oil. Madasig la kita kon may cell group. Madasig la kita kon may service. Diri ka magigin madasig tungod ha imo sa leader, ha preacher, tungod ha church. It's your own seeking of the Lord. It's your own personal relationship with the Lord. Kasi sa leader, ginlibre ka na ha kuan, ha King Bed, ha Chill Delight. Ginbi-baby ka niya ura-ura. Ginkakamusta, gintatawagan, ginte-text. But ginbayaan mo man lagi hiya. Di ba? So, diri talaga hiya transferable. Kasi it's their own decision. It's their own decision. This is an individual preparation. Kailangan prepared ka nga imo ito responsibility. Dapat spiritually diligent kita, makasikasi. Nasiring ngani an Proverbs 10:4. Lazy hands, di ba? Kay ano rin yung mga tinulungan. Lazy hands make a man poor, but diligent hands bring wealth. This is not just physically speaking, but this is spiritually. Kung diligent ka, rich ka spiritually. Diri ka magiging poor. Maaram kamo it diligence, it means masipag, di ba? An makasikasi, aktibar, ano ba? An mauyatom, di ba? An siya it diligent. Means a careful and persistent work. God uses and meets people nga diligent. Diri hi Lord nagamit mga tawo nga hubiya. Hi Moses, Moses was tending the flock of Jethro, his father. And then, may-ada burning bush, the angel appeared to Moses while he was tending the flock of sheep. Hi Ruth, he was working as a farmhand when Boaz picked her to be his wife. Wow. Habang nagtatrabaho, oh, sorry to you. Tapos na-in love na ngay-an hi Boaz. O, di ba, mga bugtoan, no work, no love life. Wow. Balita, may-ada iba nga nakabiling han love life, tungod nagtitirinabaho la hira. So, la ito. Tapos may nagkikinita na imo ngayan. May nagpipili na imo, may nagsisinugod nito. Kaya nga, nagchichinek ako ron. May nagsisinugod nito imo. Or dinhi ha church, sabi, take note ka, di ba? May naghihiniring. Diri kita maaram habang nag-work kita, work, work, work. May love life na darating. So, pantrabaho na aram-aram niya. Opo. Work, work tayo, opo. Hi Elisha naman, Elisha was plowing fields when Elijah hired him to be his assistant. Di ba? And then hi Peter, James, and John, Jesus called them while they were fishing. God calls people with a proven work ethic. Gagamiton ni Lord an tawo nga mauyatom, makasikasi. Diri an naghihinulat la han rasyon. Diri an naghihinulat la han assignment. Diri. Ginagamit ni Lord an tawo nga magin-bubuhat. Remember this. God blesses dreams, not daydreamers. In-imagine ka, may journal ka. Diri mangyayari. Kay nag-imagine ka na, palit journal kan Aika. Diba? May tanong ka, abi, 10%. May plug ko na ito. Palit journal. Diri nag-imagine ka na, di ba? If you want to grow spiritually, bugto, attend cell group. Nag-imagine ka, nag-inanon daw la nak cell group yana, ah. Hala, nagkikinuha na hira. Attend lugod, ano? Oo. Attend diha, para diri ka nag-imagine. Pati pag-attend services, be diligent kita. You have to get up and work. Be diligent bugto ha imo time alone with the Lord. Be diligent in your service to the Lord. Honor your schedule for the Lord. And you have to decide to grow now. Because tomorrow might be too late. Umabot an imo growth, it's too late. We have to be diligent now. I-compare na ini nga duha nga mga animals. Hira, hira na yan. Di ba? Ano man ini hiya? Tubak, di ba? Tubak. Nag-iina naman an tubak. Di ba? Bisan na iya hain. Diri, nakita ka na tubak nga na-rest? Di ba? Parang nasa lang na ini. Diri, waray bugto. Kasi it tubak, they are very diligent. Mga busy hira, busy, busy na yung mga tubak. Niya ngayon na la hira, niya rin yung kwarto. Niya ito nasa loob. Di ba? I-compare na han sloth. Ano mo na sloth? Di ba? Mga sloth. Oo, plegma. Plegma, plegma pa rin. Sa 2023. Mga hubya, ang mga hubya, slow. The slowest animals in the world are sloth. Pati kuno it pagbi-blink nira, ira mata, mahinay. Sugad hito. Mahinay hiya ura-ura. Kon magkamay-ada ngani hin game han mga race, no? Magdadaog hiya. Hin-o man an magdadaog sa tingin mo? It's the ant, di ba? Kay an sloth, masulit yun. Ito, 1 hour na masulit yun. Wala pa nga, tuwan. Mga bugto, why I have showed you this one? Diri ha kadako, diri ha edad. May siring mo nga, naglago ka kan Lord. Diri. Kon diligent ka pangalagad kan Lord, dida malago ka. Diri ha paghulat nga lumagas ka, diri kon san-o nga nimo gusto, but it's with the spiritual diligence that we will grow. I have an example of a person who is so diligent. And that person is, ay, an anay. So, see, is the deadly enemy of spiritual progress. The contented soul is the stagnant soul. Ayaw ka kontento, bugto. Ayaw ka kontento nga stagnant ka. You have to decide to grow. Adi na, person reveal kita. Oh, Ate Dels, iya na ako nakikita nga very diligent. You know what? In her age, for her, it's not too late to follow Jesus. Ngan during namon dinner ha Torre. Oh, thank you, Ate Torre. Ate Dels, sa nimo pa Torre lang. Baka naman nagdara ka. Balita, Ate Dels. Hi Ate Dels, I heard her nga it takes 16-hour flight, ano, Ate Dels? Oh, imagine, 16-hour flight from Georgia. Oh, from Georgia to Philippines. Grabe, para la umattend ha church. Para la makita kuno niya an mga nagpi-preach. Di ba, live, para kita niya makita nga tanan. She is very, a very diligent person. And I was amazed to know nga nagpabaptize ngay-an hi Ate Dels just yesterday. Palakpakan naton hi Ate Dels. She is an example of a spiritually diligent Christian. Waray adlaw nga nasasayang kan Ate Dels. Kon gusto niya makikaon han mga preachers, pakikaon Ate Dels. Di ba? Kon gusto niya umattend, ma-attend Ate Dels. Maadto hiya ha tanan, not everywhere. Because every day counts for her. And she's going to go back ha Tuesday na America. So, i-treasure naton aton moment nga nakikita naton Ate Dels. Picture iya. Thank you, Ate Dels, sa imo example, ano. Mga bata pa kita, kita lugod, mga bata pira nahuhubya na. It's a rebuke ha aton mga kabugtoan. It's a rebuke to all of us. A half-filled lamp is not enough. A fully filled lamp is not enough. Bring an extra. And that's enough. That's our last point. Bring an extra. Kon kulang aton pangalagad kan Lord, ayaw pag-expect nga may-ada ka pa ha iya pag-abot. Kon kulang na ito hiya, asya, bring an extra. Di ba? Para mo ni Lord, sakto. May-ada pa kita, may-ada kita, may-ada pa kita ipu-push para makalagad kan Lord. Ha verse 10 it says, "But while they were gone to buy oil, the bridegroom came. Then those who were ready went in with him to the marriage feast, and the door was locked." The shut door in this passage is symbolic to Noah. Ginsirahan an purtahan an ark, and people didn't have any opportunity to survive. Some Christians today are looking for Christ's return, but are not preparing. They are expecting for Christ's return, but they are not preparing for it. I don't know if you are familiar with Pompeii, an Roman city nga Pompeii. An siring Pompeii, it's a Roman city kon diin a violent eruption of Mount Vesuvius, an ngaran han volcano, nag-erupt hiya during AD 79. And then, a lot of people were killed. It was so sudden. As in, kasudden niya kay bumuto ini nga bulkan while people were going to market, namamalit hira. An iba nangangaturog, an mga magyaman nakuan kuno, nangangarigo han ira luxurious bath. As in, it was a normal routine life. It was a sudden eruption. Example is Abi man, di ba? Naburlok siya. Diri mama. Naagihan na hiya volcanic ash. Sugad ito kasudden. Nagkadamo ito nga mga tawo nga, sugad na ito, stoned na hira yana. An iba ginkadto ha museum. Di ba? It was so sudden. But the saddest part here is that these people did not have to die. Scientists discovered nga may mga writers hini nga city, they were writing down nga may-ada na kuno mga rumblings, may-ada na earthquake, nga may-ada na actually usok han bulkan. So it was a warning nga kailangan they have to evacuate, but they didn't take heed of those warnings. So they died while doing their normal routine activities. If they only had been able to respond to Mount Vesuvius' warnings, they would survive. There are similar rumblings yana ha world. Bugtoan, may-ada earthquake, may wars, may-ada defamation of moral standards, signs. These are warnings. There will be a day that Jesus will shut the door and he will say, "Believe me, I do not know you." There will come a day that Jesus will shut that door. You know what's different with the meaning of this, "I don't know you"? Kasi an Greek word na gamit didi is oida, which means recognition, honor. Jesus knows you. What he will withdraw from you is experiencing the awarding, the honoring. You will be shut, bugto. You will never be a part of the ceremony. Di ba? Pag diri ngay-an kita prepared spiritually, bisan ano pa kakapoy, ano nga mga effort, sacrifices we did for the Lord, if we are not prepared when He comes, the door will be shut for us. An masakit pa nga siring niya, "Diri ko ikaw kilala." You will not be a part of the awarding ceremony. Di ba masakit? Sakit iya, mga kabugtoan. Take note of this. We thought that this passage is a difference between the church and the unbeliever spirit. This is a parable for the church, for all of us. For all of us nga may dara-dara nga lamp, ngan may-ada oil, para ini ha aton. There are two groups inside the church. There is a group who is ready. There is a group who is not ready. Hain kita dida, bugto? Hain kita dida? Ready ba or diri pa? Dapat magin ready na kita. Kasi nagtitika-worse na. Currently, there are 46,000 casualties ha Turkey earthquake. Imagine, 46,000. Han una, 7,000 aton akon na, ano, nakita. Yana, 46,000 na. Kadadamo hito, mga kabugtoan, it's almost half an population han Catbalogan City. That's the casualty. An iba, mga missing pa ito kasi natabunan man talaga an mga gusali. If you watch the videos, as in, kagagrabe. Baga an mga building, mabagal hira an mga uyagan nga nagkatutumba. Grabe an rumbling ha Turkey and Syria. Dapat ma-warn na kita. We have to pray. We have to move. We have to act. And not only that, the worst is this one. But during Grammys, mga kabugtoan, this one is very different. Kasi na-shock ako lang pagkita ko. This is a live telecast worshiping of Satan. Imagine, mga kabugtoan, live na hira. Kun an church nagla-live, hira gihapon. Gino-worship nira hi Satan. It's a demonic intermission number. And people were actually enjoying, nag-enjoy hira didto. Hito nga lugar ha Grammys. The world is getting worse. And it's not the right time for us to give up. Not the right time for us to go back to the world and join their destruction. Take note of what Jesus said in his last word. So you too must keep watch, for you do not know the day or hour of my return. He said, "I will come like a thief in the night, the day that you will not expect. I might be delayed, but it will be sudden." Mga kabugtoan, bring enough oil so that no matter what the enemy throws on our way, we are ready to overcome our struggles, our battles in life, a loss of a loved one, a loss of finances, persecution. Kung ready kita, we will overcome. Real faith in Jesus is living. A life with faith is a changed life. A life with faith is able to live a life of obedience. Kung may-ada ka real faith, mag-win pa kita yana mga souls before it's too late. Ready ba mag-win hin mga souls, mga kabugtoan? Amen. A lot of people has to act. We have to act. Kailangan ipa-national naton ini aton live ha church, di ba? Kasi nagla-live na hira. We have to widen this regionally, nationally, internationally. Everybody knows there's a need for salvation. And if there is anyone here na waray ka pa kan Lord, you're outside the Lord Jesus Christ, receive Him before it's too late. The Lord says in 2 Corinthians 6:2, "Now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation." If ikaw, nakita ka yana han amon live, accept the Lord Jesus Christ in your life. Today is the day of salvation. Before I end, I'm going to show you a video. Nami sa ako, gin-share yan ni Ate Celine ha group chat, which is, prior to that, nagbinasa na ako mga articles sa iya. This is the Asbury Revival, wherein, according han akon gibasa nga article, students, as in mga students, they were all students. And for almost na, mga 2 weeks na, nga non-stop an ira worshiping. As in day and night, non-stop hiya, as in non-stop. And then the students don't want to go home. Kasi napulot kuno hira hito nga lugar. They were just worshiping and crying. And also in that church, may-ada mga nangyayari nga mga miracles, tapos may-ada mga nabubuligan. For example, may nag-testify nga, Ako, self-supporting student ako na ako, but I praise God kasi an iya provision. Pero niyan, may-ada mga tawo nga nagbutang hin dollar sa iya front. As in, the generosity is there. Nasiring man an iba, an iba, yung mga acting-acting la kuno ito, it's a nationalism cause or pagpinarayaw. But theologians went there. And really, they felt the presence of God dito. Kasi waray ka makukuha talaga. Mag-worship ka la kan Lord, mare-revive ka. Ngan imagine, diri la usa nga university, not just the Asbury University. The universities from different places they visit. Kasi waray ka na malilingkuran kuno, according han usa nga nag-attend. It's revival. God is calling people, young women, young men, to speak. Let me show you the video. Good news story to start off. It's been a week since the regular Wednesday chapel at Asbury University in Kentucky, well, it turned into something far more. It turned into the manifest presence of God. God has been moving among the students and faculty, and people are traveling to the university to join in this move of God. Well, one student told CBN News he prays this revival will encourage churches and pastors and stir up a hunger for the Lord. Wendy Griffith brings us the story from Wilmore, Kentucky. The revival here at Asbury is now in its sixth night, as hundreds of people have come from near and far to just enjoy the presence of God. Even though it's almost midnight, this auditorium is still packed with people that are still coming in. In the last two evenings, we've estimated well over 3,000 people that are here and at these different locations to worship the Lord. Were you prepared for this? No, there's no playbook for this. We're still trying to create some space for what's happening here. And so that's a delicate balance, and we're trying to manage that as thoughtfully and faithfully as we can and just steward what's happening on campus. I was definitely a bit skeptical at first, just 'cause growing up with my church, we've never had anything like this, and so I just wasn't used to the idea of a revival. But the longer it's gone on, I realized that if God wants it to happen, it's gonna happen. My prayer is that this will encourage churches, encourage pastors, encourage just believers, and to stir up a hunger for the Lord. 'Cause again, it's not about Asbury, it's about Jesus. The fire that started here at Asbury is reportedly spreading as students from nearly two dozen other college campuses have come here to take part in the services. And what God started here a week ago is showing no signs of stopping. Wendy Griffith, CBN News, Asbury University in Wilmore, Kentucky. Amazing, mga kabugtuan, ano? Imagine, diri niya han hiya, bisan midnight, damo an gusto sumakop to worship God and to experience the presence of God, ma-restore, ma-revive hira. To end, I'm going to show you a verse. Kasi when February actually celebrates the month of love, right? But yana, our passage emphasizes our love for the groom. Excited ka ba, bugto, nga someday makikita nimo hi Jesus Christ? Na one day He's going to fulfill what He has said in the Bible when He said, "Then I saw a new heaven and a new earth, for the old heaven and the old earth had disappeared, and the sea was also gone. And I saw the holy city, Jerusalem, coming down from God out of heaven like a bride beautifully dressed for her husband. I heard a loud shout from the throne saying, 'Look, God's home is now among His people. He will live with them and they will be His people. God Himself will be with them. He will wipe every tear from their eyes, and there will be no more death or sorrow or crying or pain. All these things are gone forever.'" Just last night, this night, I dreamt a very unusual dream. Ngan, pagmata ko, bothered ako. I don't know if this has a meaning, but for me it has. Kasi akon ino, Umattend ako funeral. Tapos na-shock ako kasi may lungon didto. Tapos I would just, diri la ako magngaran han name kun hin-o an didto nga lungon because klaro yana ako nga I know this person. Tas sa floor gihapon may-ada dead body. Fearful ako kasi usa nga church member, gin-aatiman niya an lawas ha may lungon. In-adjust niya, gin-inupayan nga pwesto. Dead bodies. Noon niyan, na-shock ako kasi tigtahuminga, tigtahuminga ini nga ada ha lungon. Tas ini nga ada liwat ha floor, nabuhi hiya. That's the time I woke up. Before I slept, nasiring ko, "Lord, kung may-ada man gusto i-reveal, you can reveal it ha akon dream." For me, it was an answered prayer. For me, the purpose of that is to let us know magkamay-ada resurrection. Mabubuhi an mga kasingkasing nga patay. An mga commitment nga mga nanluluya mare-resurrect. Let's all stand. How much oil do we have left, mga kabugtoan? May salin pa ba or naubos na? God is revealing His power to a lot of places in the world. And I know in this church, the church